serce się poganie buntują, a narodowie przemyślają próżne rzeczy, schodzą się królowie ziemscy, a książęta radzą z połem przeciwko panu i przeciw pomazańcowi jego, mówiąc: potargajmy związki ich, a odrzućmy od siebie powrozy ich. Ale ten, który mieszka w niebie, śmieje się pan, szydzi z nich. Wtedy będzie mówił do nich po pędliwości swojej, a w gniewie swoim przestraszy je, mówiąc: jam ci postanowił, króla mojego, nad Syjonem, górą świętą moją. Opowiem ten dekret, pan rzekł do mnie: syn mój jesteś ty, jam ciebie dziś spłodził, żądaj ode mnie, a dam ci narody, dziedzictwo twoje, a osiadłość twoje, granice ziemi. Potrzesz je laską żelazną, a jako naczynie zduńskie pokruszysz je. Teraz, że wtedy zrozumiejcie, królowie, nauczcie się, sędziowie ziemi, służcie panu, bojaźni, a rozradujcie się ze drżeniem. Pocałujcie syna, by się znać nie rozgniewał, i zginęlibyście w drodze, gdyby się najmniej zapaliła popędliwość jego. Błogosławieni wszyscy, którzy